Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Yang pertama sekali lé penghormatan tuan kepada bapak-bapak dari DPRK. Nah, DPRK, Pak Niam, udah ada, Pak? Helmi. Pak Helmi. Nak bapak laén nak? Pak Pendos, pokoknya maklum hana tupo, hana tusoe nan, ilôn baru di Aceh Raya, baru trok tanyoe beungoh. Lheueh nyan kepada bapak-bapak yang dari dinas, penghormatan tuan Pak kepada tuan rumah, Pak Kepala Sikula inoe, dan kepada ibu-ibu mandum yang ka berhadir, termasuk aneuk miet, terima sekali kepada ketua tim kamoe Pak Aidil Masendra yang ban geuwoe dari Jakarta. Jadi alhamdulillah uroe nyoe ka trok u Aceh Raya. Beutôi jih buet nyoe ka dari awai, ka padum thon nyang ka u likot, ilôn keliling-keliling jak bagi-bagi beasiswa, kon bagi péng, bagi kartu. Enteuk dalam kartu nyan baru na péng. Soe nyang na kartu na péng, nyang hana kartu hana péng. Berarti meunyoe na itamong nan u Jakarta, berarti teubiet beasiswa, nyang hana itamong hana iteubiet. Meunyoe na iteubiet berarti ka na tanda na itamong, nyang hana itamong hana jiteubiet. Sampai teuleupon hal nyang meunan. Jadi, nyoe berhubung geutanyoe teungoh pandemi COVID-19 nyan, di nyan pih treb that, tapi keu minah nyoe. Nyoe ka salah geutanyoe. Nyang uroe jéh, watée tatamong lam rumoh, rhah gaki. Jinoe tatamong lam rumoh, rhah jaroe. Biasa rhah jaroe pajoh bu. Nyoe jinoe dia ka rhah jaroe tamong rumoh. Lheueh nyan teuma tapakai masker nyoe. Ilôn brat meunyoe rusak dalam pakai nyoe. Ulôn geupeugah lé bapak bunoe dan dari PK nyan asam lambung jih, Pak. Ilôn asam lambung jih, tapi pun peugah payah tapakai, ya. Nama hana tapakai, tamong asam laén, Pak. Jadi, bapak, ibu-ibu dan adik-adik aneuk sikula, bahwa péng nyoe bervariasi di antara SD, SMP dan SMA bervariasi, itu akan dijelaskan lé Pak Idil. Dan péng nyan neupakai beugöt. Neupakai beugöt péng nyan tujuan untuk sikula, untuk pendidikan. Oh, mesti pakai untuk agama, untuk pendidikan agama. Cit-cit. Yang pasti péng nyan untuk pendidikan. Lheueh nyan teuma mesti bervariasi nyan menurut nyan jeuet neupakai. Nyang SD bék na salah, nyang lagée peugah bunoe, 4,5, SMP 7,5, SMA siôn lé, 1 juta, nyang keu jinoe 1.000, 1 juta. Nyan péng nyan enteuk meunoe, keunan geupeugah meunoe masalah bloe cit, ka bék neubloe. Leubeh göt bék neumeu'en pih, ha, peue neumeu'en ma kan? Beujaga malam, ilôn teuingat lôn aneuk lôn. Nyang ka lôn peugah ilôn ka rayeuk cit aneuk. Ka, nyang ka rayeuk. Jadi phon meu'en lé. Meu'en api. Lheueh nyan ka singét bacut. Singét bacut sampai trok lé beungoh ulée uyuek meu'en. Ulée lôn keupeue meu'en ulée uyuek meu'en. Bék teungeut rupa jih, ka ulée uyuek han teungeut. Masa meu'en dari malam poh 9 sampai rab suboh. Lah lheueh seumayang suboh baru ié. Jadi ka teubalek. Dan mudah-mudahan nyan bék neumeu'en, leubeh göt tabeulajar. Internet nyoe jeuet pakai tapi untuk pendidikan. Nyang meunan, ilôn hana treb lôn peugah haba berhubung untuk tanyoe pih mulai ka teulat, nah. Teulat trok teumandum. Saboh. Nyang keudua pun peugah bunoe ka tuwoe. Bak ilôn bagah tuwoe. Mal, pakon, Bu? Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, nyang ka meuteumeung nyan, insya Allah, enteuk ukeue, nyang hana meuteumeung tapeugah, nyang hana meuteumeung kali nyoe, insya Allah, ukeue beu Pak Rifki beumantong bak DPR, mudah-mudahan jeuet tausul lom ukeue. Dan mudah-mudahan beuleubeh le lom meuteumeung. Dan kamoe nyang keuliléng nyoe untuk 13 kabupaten, Pak. 14 kabupaten kota, mulai dari Pidie Jaya sampai trok u Simeulue. Ha, ilôn biasa jih, meunyoe kamoe ék kapai nyang ka hana jak ilôn. Nyoe ék laôt, ilôn ya, ilôn ék kapai ya. Kapai laôt brat lom ya. Jadi meunyoe darat, insya Allah keuliléng ngon sabe. Dan mudah-mudahan kali nyoe beutrok u Simeulue. Jadi, inan mantong nyang peugah nyang terlalu meudeh hana lôn peugah berhubung pura takot teungoh acara pandemi nyoe, karena harus tapakai masker mandum-mandum, dan lôn kalon inoe memang beutôi-beutôi ureueng droe teuntèe pakai masker. Terima kasih, meunyoe na kata-kata nyang kureueng paih, lôn lakèe meu'ah. Lôn akhiri, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Selanjutnya, penyampaian motivasi giat belajar oleh Bang Joni Kapluk. Kepada Bang Joni, kami persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Penting aja buat nama buah. Jadi, sebelum jih penghormatan rombongan kepada po rumoh teumpat nyoe. Bahasa Aceh aja. Ya. Ada ke bahasa Indonesia, malu. Laén mandum bahasa Indonesia, ini bahasa Aceh. Ibu tuan rumah, terima kasih kan terima kamoe inoe, ibu kepala sekolah nyoe. Oh, ya. Biasa bapak kepala, nyoe ibu kepala. Kepada anggota DPRK yang hadir, Bapak, ya, ngon Bapak ngon tuan tu. Saya tuan maklum, Pak, tajak kamoe. Pak Ketua, Pak Ketua, Bapak TKD, yang Pak Polda. Itu lain, itu lain. Satu orang. Rupa yang mana? Kita lah. Ya, selanjutnya, kepada Bapak kamoe, kepada Ketua Hakim kamoe, Bapak Angel Masendra, dan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu kepala sekolah yang ka berhadir mandum, termasuk cit penghormatan tuan kepada yang mulia ibu-ibu wali murid yang ka berhadir, dan kepada teungku-teungku mandum. Jadi, alhamdulillah, uroe nyoe ka trok langkah u SD Negeri 1 Calang. Ilôn ka sering nyoe Calang. Sering lewat ngon jalan piôh. Nah, ka sering keunoe. Awai na inoe. Hana that awai, ka beutôi keu likot na. Nyang uroe nyoe na dibayar. Uroe nyoe na bak dayah. Dayah, oh, dayah Darul Abrar. Ilôn nyang lôn jak dayah sering. Sering lewat. Jadi, nyang motivasi belajar, na, Bu? Nyoe keuneuk peugah motivasi belajar, nyang lé ibu. Keuneuk miet. Nyang lé ibu belajar. Atau tinggal nyak, itu bak YouTube di dalam bak, ya. Minimal Instagram, YouTube. Channel YouTube lôn bèk lupa subscribe deh. Channel YouTube Bang Joni Kapluk Official, tuléh di lé, untuk catat, untuk subscribe bèk lupa. Meunan dipai. Jadi, motivasi belajar, yang pertama memang ka yakin dan rajin belajar, alhamdulillah. Cuman bacut tentang beasiswa nyoe nyang geupeugah lé Bapak PLT tadi, mudah-mudahan tamah, ha. Pertama, tamah beuleu lom murid nyang teurimong. Nyang keudua, beuleu lom péng, Pak. Beutôi tamah, beutôi le ureueng teurimong ukeue, tapi kureueng péng. Hana mangat cit kan? Leubeh göt tamah le ureueng, tamah le péng lom. Nyan nyang dua. Oleh nyan teuka na péng teuma keupeue? Teuntèe untuk kepentingan aneuk belajar. Ya, belajar pendidikan formal reguler dan belajar agama. Ka lheueh taurôh nyan, ka jeuet péng nyan tamanfaatkan beugöt. Ya, tentu, bèk enteuk ka ibu bacut kan? Ha, pakai tadi. Di aneuk miet bèk bloe-bloe cit. Ya, meunan. Dan inoe taeu lé inong nyang dianggap nyan, nyan bèk bloe cit lah. Pakai untuk pakaian, buku, sepatu dan segala macam. Lôn peugah panyang hana cit lôn meurunoe watèe ka teulat. Cuma alhamdulillah, ilèe nyang penting ka trok keunoe jalan. Nyan nyang pertama. Selanjut jih, apa nama? Kau dah peugah lé. Dua puluh peugah. Nah, berhubung watèe. Gimana? Ya, mangat-mangat, oke, oke. Ya. Jadi, nyan keuh neugunakan péng nyan beugöt. Motivasi belajar hana lôn peugah, karena le ibu, ya, leubeh inoe memang ka item belajar. Terbukti uroe nyoe mantong item jak keunoe. Terima beasiswa. Beasiswa nyan bervariasi. Meunyoe SD sekian, SMP sekian, SMA sekian. Teuntèe nanti akan dijelaskan lé Pak Aidil. Teuma teuntèe nyang tausulkan na nyang iteubiet, na nyang hana. Pakon hana iteubiet? Teuntèe na syarat nyang kurang tercukupi, dijelaskan teuk. Teuma nyang ka iteubiet, ya, alhamdulillah ka iteubiet. Maksud, pakon hana iteubiet? Teuntèe tanyoe gohlom iteubiet. Nah, beutôi lah. Pakon gohlom iteubiet? Karena gohlom iteubiet. Pakon hana iteubiet? Karena gohlom iteubiet. Nyan dah sampai hampir dua pintu. Jadi, bèk teupanyang lé, alhamdulillah, kamoe ka trok keunoe, sigoe teuk akan dibagi dan dijelaskan lé Pak Aidil, ketua kamoe. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak pengusul, dan bapak yang telah berhadir, teungku-teungku mandum yang lôn tuan hormati, kepada ibu-ibu dan bapak-bapak wali murid yang ka berhadir bak teumpat nyoe dalam acara sosialisasi pembagian beasiswa PIP 2020. Meunyoe geupeugah lé ibu bunoe nyoe tahap keudua, seubeutôi jih kon tahap sa, tahap dua, tapi geutôn tiga. Cuma keubeutulan lam thôn nyoe dua goe. Alhamdulillah, lam lakée ukeue peujeulhée goe. Ka, peugah bunoe di ibu, peugah miet teubiet inoe. Kali nyoe mungken agak miet, mudah-mudahan ukeue beuleubeh le. Nyang peurtama beuleubeh le aneuk miet teurimong. Tausul beuleubeh le, teubiet lom beuleubeh le. Meunyoe jinoe mungken 1000, ukeue beunang 5000. Oleh nyan memang meunyoe aneuk miet kan tergantung SD sekian, SMP sekian, SMA sekian. Untuk meunyoe jeuet beuleubeh le lom péng. Le ulôn teurimong le lom péng. Nyan keu aneuk miet. Kadang na sibok di ibu kan, ka meunan jih. Teuma keu ibu hana na. Nah, tentu geujelaskan lé Pak Idil. Kiban cara ibu peureulée meuteumé. Nyoe ilôn motivator geujak beulajar. Meunyoe lôn peugah motivator geujak beulajar, beulajar ka keu aneuk miet, aneuk miet luwa. Lôn peugah motivator geujak beulajar, ibu, urusan beulajar lah ibu, eh. Amun rot nyan tanyoe. Jadi aneuk miet alhamdulillah beugeutem beulajar dan geupakée péng nyan walaupun ubit mungken. Ya, alhamdulillah, walaupun ubit, tapi tapakai lah bak teumpat pendidikan. Ambek karu lé aneuk miet lôn ka, Pak. Jadi, péng nyan dipakai beugöt. Terutama ilée keu aneuk miet-aneuk miet, hai jeuet pakai beugöt. Tabung. Benar apa lain batu. Ibu dan duit dan minyak dan betul-betul. Lihat pakai ibu. Banyak Facebook nyoe hana belajar lé. Pakai ibu hana payah kan pakai ilmu tak boleh. Kalau tinggi, apa tinggi? Malu ureueng lagak, jadi naik. Jadi, meunyoe awai di geutanyoe nyoe berhubung di takheun geutanyoe ka pandemi COVID, ka wajéb pakai masker, ilôn jiôh bacut lam ruang sikot, hana umpung kan? Hana pakai ilôn, Pak, macam tu. Hana pakai ilôn, peugah haba siat. Jadi berhubung ngon geutanyoe ka COVID, ban tapeugah tapakai masker, pakai lagi. Mudah-mudahan geupeujiôh bala nyan beugah-beugah gata. Amin. Jadi, barokon di tanyoe pakai nyoe untuk tok aneuk seumpro. Jinoe deungon buet, deungon belajar ka pakai aneuk nyoe. Ka masa asoe beutôi-beutôi mah. Mai lom lah na nyang warna nyoe, lagak nyan. Sidroe neugok jih nyan. Tera nyan, tera nyan nan Teungku Rifki Harsa.